iku kabeh sanepan yang mempunyai pengertian saking akeh wong gak iso tutuk nanggone nek gak iso mlaku nang kene iku lho dilaksanakno kaya ngono. Laksana seperti itu. Ayo sampean hitung sak RT ae. Ndisi wong sing ngerti Shiratal Mustaqim hakikate. Gak ono. Yo meneh-meneh nek wis bar kiamat. Lah ngoten nggih. Padahal tak kandhani sampean kari percaya apa gak Shiratal Mustaqim secara syariat yang dikatakan tauhid kita ketika di la ilaha illallah tol kriyan iki lho sik luwe amba. Lapangan kriyan ono lapangan kriyan. Lapangan sepak bola iku sih kurang amba. Berhubung akeh wong liwat nguwatku niku mripate merem kaya-kaya cuwili sehingga jak heran menggok akhire dhek. Mbuh kiwa tengene iku jurang wis mesti menggok, gak iso lurus gak iso. Lah mripate wuta. Merem yo gak ketok dalan. Mangkane diibaratno kaya dene rambut dipotong dadi sigar dadi pitu. Wis iku nomor loro. Karakter nafsu adalah menghalang-halangi kita supaya kita itu ruh tidak berjalan di atas jalan Allah. Sing dimaksud jalan Allah proses tahalli nuju tajalli. Kita dipaksa nafsu untuk beriman, yang berperan sing kuwasa di situ adalah mukawwanat, yaitu makhluk. Contoh isise sebabnya angin yang ditimbulkan oleh kipas. Contoh waktu sholat kita dikongkon ngakoni kalau kita yang sholat. Nah itu wis iku pinter nafsu iku maksono ngono. Lanjut, termasuk salah satu karakter nafsu adalah wayabghunaha iwaja. Ya, si nomor 3 ya. Wayabghunaha iwaja. Mereka maksudnya adalah mereka nafsu. Memaksa terhadap panjenengan iku membengkokkan arah yang tadinya kita sudah kenceng di Shiratal Mustaqim ya. Nafsu sik tetep ya apa carane menggok dalan sampean iki. Ketika kita sudah berlaku tahalli, bagaimana nafsu itu membuat Anda tidak duduk di tajalli, itu nafsu. Lah, golongan kita yang ahli hijab ora tahu menang. Ngerti nggih? Ora tahu bisa melaku Shiratal Mustaqim, mboten saged. Gak usah kita bicara orang lain, kita bicara diri kita sebelum kita menerima ajaran Rasulullah di jalur hakikat makrifat iki lho. Wis jelas ati sampean kali kula tumbuh iman selain Allah. Ya niku wayabghunaha iwaja. Wayabghunaha membikin ya. Jadi nafsu itu menginginkan, bahasa menginginkan itu 90%, memaksa jenengan kali kula supaya jalannya itu bengkok. Dikatakan jalan bengkok, hati ini iman terhadap selain Allah. Hati ini masih ada pengakuan atas diri makhluk. Andai itu pada diri kita berarti makhluk kita, andai kata di luar diri kita berarti makhluk orang lain. Contoh misalnya ngapunten ingkang kathah ya, dengan duweni pulpen
pulpen iki mungguh sampean iki mang sesuatu sing sampean senengi, gak duwe liya maneh kejaba pulpen. Sampean delek meja, sampean epok-epok turu, terus ana kanca sampean njupuk. Des. Nafsu memaksa dalam hati kita supaya beriman, yang mengambil adalah mukawanat, orang, makhluk. Nggih mboten? Sampean tahu dengan mata kepala sampean sendiri, secara otomatis gak iso ati ngomong, atiku ana rasa sing berafal itu Allah. Mboten saged. Waktu zaman jenengan kali kula belum diwarisi Allah dzikir sirul asrar, pasti seperti itu Pak. Entah panjenengan iki wong alim atau wong gak alim, mesti beriman sing nyolong iki adalah manusia. Akhirnya apa yang terjadi? Nek urus diurus, akhirnya dadine ya apa? Tambah rame nggih. Wis, berkenaan dengan hal ini, hari Sabtu malam Ahad dik wingi kula ditelepon salah sidine jamaah YouTube niki buat antisipasi. Beliau posisinya ada di Malang, Blimbing. Iki jamaah YouTube pengen berbaiat ke Jaya Baru. Akhirnya ada tersangka berarti orang lain, memanfaatkan situasi iki. DP ini niku gambarku loh Pak, DP ini ngomong kalau saya itu mengenakan beat itu 1,5 juta. Wis ditransfer sudah Pak, ditransfer. Minta lagi 3 juta dana travel. Padahal demi Allah, saya dan yayasan pengurus tidak pernah mengenakan terhadap umat apabila baiat itu dikenakan 1,5 juta. Wis, iki untuk antisipasi panjenengan jamaah yang ikut di YouTube belum ketemu saya, biar mengantisipasi. Saya sadar karena pendidikan di Jaya Baru ini sudah viral Pak, sudah mendunia. Manfaatkan di situ, mengatasnamakan ya saya, DP ini DP saya Pak, DP-nya saya. Terus ngomong terhadap orang itu atas nama yayasan yang minta. Kalau takoki tiyang telepon, nomor rekening ini ku nama sinten? Nama yayasan nopo nama pribadi? Kalau nama yayasan Miftahul Ulum Jaya Baru benar, tapi kalau cross check pengurus ndak, ternyata memakai rekening pribadi. Tapi berhubung jenenge wong saking kepingine Pak ya beat nang Mojokerto, ditransfer 1,5 juta, dijalui maneh 3 juta alasan dana travel, dijemput jare ngono. Mbok nih wis tolong bagi tersangka lerenono, nek kuwi ngrungokno ngaji iki lerenono, nek kuwi gak nglereni, ada rumus mengatakan sapa sing nandur mesti kuwi sing ngunduh. Wis nek gak percaya ucapan aku terusno, tapi aku gak ngomong terusno. Nek iso leren nyambut gawe sing temen, sing penting halal. Nyun sewu, sampai nek gelem luru plastik niku lho rosokan gak sampak kaliren. Lah ngoten nggih. Iku mentok kula ngomong.
estu mentok. Sekarang gini, buat apa mewah dirimu dunia ning pada akhirnya akhiratmu iku hancur. Ning dunia kuwi pirang tahun sih? Wis nek gak percaya dilungkas kuwi lho dicekel polisi, ngandelo nek gak percaya. Ngandelo. Iku wis masuk ranah pidana Pak niki. Masuk ranah pidana. Penipuan terhadap korban tiang Malang Blimbing Mang termasuk kula saged ana pasale teng mriku mengatasnamakan saya atau yayasan. Saged diurus cara hukum. Ana pasale mung wae aku gak apal. Jarine mean. Jarine kan badi-badi BE lah ngono. Ngoten. Tapi aku yakin bisa masuk ya. Tapi bagaimana mensikapi? Ya udah. Ini yang mau laporan terhadap saya. Ada mungkin 5 tahun yang lalu, kalau nggak mungkin, tiang Jawa Barat mentransfer untuk pondok diatasnamakan si A. Entah itu nyampe ninggoni pondok atau tidak, yang jelas saya tanyakan pihak yayasan tidak. Ya sudah. Tiang Bandung, insya Allah 5 tahun yang lalu kalau nggak salah, sadurunge kopat kopit dulu Pak ya, itu lah. Beliau tanya pada saya, Gus, sudah nyampe belum? Sudah dikasihkan belum? Kula nggak jawab. Setahu saya, aku nggak pernah. Terus aku tanya terhadap yayasan, pengurus, pernah dari si A memberikan uang sampean semene? Mboten. Ya wis, jarno ae. Nek gelem ya babahno. Nah ngoten mawon. Wis aku ya gak urus-urus. Wis babah. Mungkin DE butuh-butuh iku mang daripada engko digemplang wong, lho wong digawe nyaur, mungkin ngono ya. Wis tak ngen-ngen ae. Masih sing nipu iki mang ya ngono. Wis mungkin dheweke saking nemene diuber-uber Bang Titil ya. Bingung gak ono sing didol, akhirnya nipu-nipu dedek ya apa. Tapi wis ndang lerenono. Aja kok terusno. Dewa dalu tak hubungi dia, tapi gak diangkat. Ya sebabano. DP ini ndamel DP kula. Oh, cocok. Makane nek ana nomor selain admin nami kula, walaupun pakai DP kula, klarifikasi dulu. Klarifikasi dulu. Nek nomor kula niki di bawah niki ya. Di setiap konten YouTube kula kasihkan nomor kula dewi. Aku nggak pernah memakai khalifah, tidak memakai admin orang lain khusus untuk tanya jawab. Langsung di situ. Bila mana ada nomor lain yang mengatasnamakan saya ataupun bikin DP saya, jangan percaya dulu. Klarifikasi terhadap nomor saya dulu. Jadi kebenarannya sampai mangke akan mengerti di situ. Waya begunaha iwaja. Jadi nafsu itu apa? Tidak akan pernah mau dan ridho panjenengan iku ketika menghadapi kondisi aktivitas apapun hati makrifat Allah mboten purun. Berbagai cara yang digunakan nafsu. Ya apa? Bagaimana caranya ruh itu tidak takhali dan tajalli? Bagaimana caranya nafsu itu ruh tidak mengikuti thariqahnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW? Lho teng mriku. Apa thariqahnya Kanjeng Nabi? Nah, iki ku episode berikutnya ya. Lah, pertanyaan kedua, apakah zaman Kanjeng Nabi dulu thariqah-thariqah yang ada sekarang itu sudah ada? Nanti jawabannya ngono nguni kusuk cek teko maneh ngono lho. Kah karek ngoten ya. Jadi kita akan masuk di dalam surah niki. Innallahu wa rabbi. Duka surat apa iku? Kula supene. Nek bab thariqah mlebet teng mriku. Nek takok thariqah Kanjeng Nabi ndhisik iku apa ya?
nek syariate wis jelat, thariqate wis thariqahe iki mangsik durung iso jawab, hakikate jelas, makrifate apalagi. Pertanyaane, sebelum Kanjeng Nabi Muhammad iku ada rasul maneh sebelumnya itu ya, ada rasul-rasul sampai Nabiullah Adam, apakah sama visi dan misinya dengan Kanjeng Nabi? Sama, cuman saja tingkatan kemakrifatan beliau-beliau ini enggak sama. Beliau kebanyakan di mahfud, hanya Rasulullah yang dimaksum. Sehingga syariat mengatakan iki keterangan syariat, sehingga para nabi dan rasul semuanya tidak akan pernah bisa mensyafaati umatnya kecuali Nabi Muhammad. Karena apa? Kemaksuman. Nabi Yunus gak iso sebabnya pernah gak cidro nang Allah, akhirnya mertobat di dalam perut ikan. Di dalam perut ikan ulama khilaf, ada yang mengatakan 7 hari, ada yang mengatakan 17, ada yang mengatakan 40 hari. Wis gak usah gelut, sing penting suwe di dalam perut. Logika nyantol enggak nek Nabi Yunus sik gesang? Mboten ya. Cara logika kita menemukan mlebu nang wetenge iwak gedhe ngono mesti mati. Tapi mengapa kok hidup? Kalau melihat zikirnya beliau la ilaha illa anta, beliau itu enggak minta untuk dikeluarkan dari perut ikan, enggak. Beliau mengakui kesalahannya. Tidak ada Tuhan kecuali panjenengan. Loh, berarti beliau bersama Allah. Subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ngakoni nek awak dhewe zalim. Ya Allah, kula niki dosane roh iki akeh nang sampean. Jadi ketika saat dia melakukan hal itu, rasa dzikir sirul asr itu pun melampah, Pak. Melampah pun. Lah, disitulah akhirnya Allah mengeluarkan beliau dari perut ikan. Dia gak minta untuk keluar, dia hanya minta ampun. Dengan bahasa itu lebih beretika si Yunus terhadap Allah daripada ya Allah keluarkan aku dari perut ikan. Iku wis gak sopan belas. Jadi wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan mengampuni segala apa kesalahan ruh panjenengan kali kula setelah mensekutukan Allah dengan bentuk bercinta terhadap selain Allah di dalam hati. Di ngapura seret pun akhirnya apa? Yuhibbukumullah, jenengan iki diterima cinta sampeyan dan dijadikan sebagai kekasih. Alhamdulillah. Nggih niki prosesnya sampean takhali nang tajali di situ. Wis. Dalam ayat terakhir ditutup ulaika fi dhalalim ba'id. Ulaika, mereka itu, mereka siapa? Nafsu yang mengajak itulah, Pak. Iku fi dhalalim ba'id. Jelas-jelas di dalam kesesatan yang jauh. Berarti kita, siapapun kita, tatkala hati ini mengikuti kehendak nafsu, maka kita itu sebetulnya tersesat amat jauh. Contoh kula niki Pak ahli ibadah. Wong sak kampung kula gak ana wong ibadah sing iso nungkuli kaji klason. Omahe cedhek masjid sak jangka. Jumat iku durung ana wong teko jam 09.00 wis i'tikaf. Maca Quran wis maca apa ae. Sak kampung gak ana sing gak roh nek kaji klason iku mang ahli ibadah. Nyun sewu. Estu nyun sewu. Allah katakan yuhibbukum
yahjubuhum bi'ibadatihim. Siapa yang dimaksud ahli ibadah dan ibadahnya itu justru menghalangi, menghijabi hatinya pada Allah. Contohnya saya tadi, tapi saya masih pengen disawang wong nek aku iki ahli ngibadah. Ngoten lho Pak, wis jelas niku. Luweh alus maneh ning atiku iku wis gak ana pengen diwahni wong ahli ibadah. Ning atiku iku sik ana tendensi nang Allah. Apa? Aku iku rindu banget supaya aku iku oleh swarga sing paling dukur. Mendahno gak butuh lip Bapak dukur. Nek jarku ya enak nisor dhewe. Lah ngoten nggih. Gak butuh lip ya. Nisor dhewe kari mlebu metu. Nah nek sing dukur dhewe butuh lip. Bahasa guyon Pak ya. Jadi ternyata apa yang kudapatkan pada akhirnya kecelik boleh petik. Artinya apa yang kugadang-gadang ketika saat di dunia itu, saya tidak tahu kalau itu jalan nafsu. Berarti saya masih digolongkan wa yuhibbuna hayatad dunya alal akhirah. Oh no, anu nih Pak sik. Niku kok tak busek nyapa. Nggih. Wa yuhibbunal hayatad dunya alal akhirah. Bapak Ibu, contoh kecil mawon niku wau, kula. Belum lagi yang lainnya. Berarti ketika saat diri ini masih kuat akune hamba titik, iku tetondo kita telah kejaring jalannya nafsu. Wa yabghunaha iwaja, kita telah dibengkokkan jalannya nafsu. Lah amriye mboten ngoten, supaya tidak seperti itu bagaimana? Sehingga kita masuk di dalam siratal mustaqim. Wis jangan kau lepas adzikru bisiril asrar. Setiap aktivitas apa yang dihadapkan Allah pada diri kita, apapun tanpa kecuali, apapun wis. Sehingga dengan sirul asrar itulah akan menghujamkan ruhmu untuk beriman hanya Allah yang menjadi isim fa'il, hanya Allah yang menjadi pelaku. Yusyahiduna annal fa'ila, ikhlas yang disebut dalam hikam, yusyahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Jenengan iki digolongkan Allah sebagai golongan di mana hati bersaksi, hati beriman, sesungguhnya yang berperan hanyalah Allah. Wis orang lain urusan nggak tahu, terserah. Sing penting ning ati sampean imani sudah masuk di situ. Lah, bagaimana caranya kita gak mudah jatuh? Kadang-kadang kita itu menang di sini, kalah di sana. Nggih? Menang di sana, kalah di sini. Amrih enggak seperti itu ya apa? Udahlah Pak, kita mengikuti apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah. Ilmu, amal, istiqomah. Setiap napasmu jangan kau sibukkan berbicara urusan dunia. Boleh jasad berbicara urusan dunia, boleh akal memikirkan besok kita makan apa, boleh. Tapi hati cukup sibukkanlah hanya berkalam, berbicara hanya pada Allah lewat zikir sirul asrar. Nek bahasane dulur kula sing ning thariqah, zikir sir iki katutno lewat napas mlebu hu, metu Allah, hu Allah, ruh melaku rasa. Pun dengan cara itulah nantinya jenengan tadi katanya di sini menang, di sana kalah. Ini pasti akan berkurang nanti.
Dan inilah salah satu pesan terakhir Rasulullah sebelum beliau wafat. Mek sitok. Salah satu pesan sing terakhir, sesuk ya umatku iku perang sing paling abot ya iku nglawan hawa nafsu. Iku sing paling abot. Nek perang Badar, perang Khandaq, perang Uhud, perang opo ae sing wis kelampahan iku perang ringan. Dikatakan Rasulullah perang ringan. Kok ringan ya apa dimaksud ringan? Mungsuh ambek gak mungsuh iku mengerti dan ada aturan. Nek bengi gak oleh nyerang, perangnya namung awan. Musuh yo ketok ning kono, wong kafir, kini golongane wong mukmin ketok. Tapi nek nafsu, ning jero salat yo ono nafsu, jero mangan yo ono nafsu, apa maneh jero kelon yo ono nafsu. Wis susah niki. Iku jarene arek-arek ya iku mungsuh dalam selimut. Awangel ditenani. Tapi suatu saat panjenengan akan tahu bahwasanya itu mungsuh. Innahu lakum aduwwum mubin. Allah sudah katakan dalam surah Al-Baqarah ayat 208 ya. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya innahu sak temene nafsu lakum kedue sira kabeh iku aduwun mungsuh mubinun kang nyata. Itu akan nyata bagi Anda manakala Anda sudah diwarisi Allah adzikru bisiril asor. Oh iki tifain nafsu. Wonten mriku tak simpulno nafsu sing dadi mungsuh iku akune makhluk diri nafsu. Lah ngene to. Tulisane nafsu kan nun faksin lah ngene ya. Nafsu artinya ingsun diri. Yang dimaksud nafsu sing ngejak elek iku aku hamba gitu Pak, aku makhluk. Dalam hati sampean ada satu keyakinan yang berperan itu adalah mukawanat, yaitu berarti nafsu yang harus diperangi. Itu timbul baik bagi dirinya nafsu aku hamba diri ataupun aku makhluk liya. Allah katakan dalam surat An-Nas, alladzina hum yuwaswisu fi sudurin nas. Nafsu itu akan meniupkan, membisikkan di dalam dadamu. Yang nafsu itu datangnya minal jin, minal jinnati wan nas. Nas iku menungso liya, jin ya dirimu dhewe iku mau. Makanya ana istilah jin korin, ya raimu iku. Ngoten lho. Paham ya? Kadang kita akan percaya bisikan nafsu. Yang nafsu minan nas, sangka wong. Ngene. Diomongi. Tenan lho ya. Salat iki wajib. Kuwi nek adik ninggalno salat awakmu neraka. Nek menjalankan salat awakmu swarga. Iku bisikan. Lah ketika bisikan itu jenengan percaya, otomatis panjenengan olehnya melakukan itu karena pahala, karena surga, bukan karena Allah. Hal ini sudah menjadi karakter kita ketika hanya mengenal tauhid la ilaha illallah dan la ilaha illallah. Tapi Anda kalau sudah masuk la ilaha illa anta, siji maneh olehnya melakukan bukan karena itu. Itu bisikan dari nafsu, yang nafsu rupani minan nas, teko jin awake. Rumangsa nang sampean iki bahwasanya aku iki sing ngaji. Lah iki berarti jin korin ngawur. Wis jadi minanas dari orang lain, ati sampean iku duwe penyono. Oh sing ngaji iku kaji klason. Ati sampean yakin ana kudu berarti awakmu wis kena bisikane
nafsu. Tapi bagaimana mereka yang hatinya membawa sirul asr? Nggak iso mlebu nang musyahadai urip iku kabeh. Lah ngoten nggih. Nek menungso kabeh gelem lungguh kene, aku yakin gak ana wong tukaran. Aku yakin gak ana wong pek-mek barange wong liya. Aku yakin. Aku yakin pejabat-pejabat tidak akan berani berbuat korupsi. Aku yakin seperti itu. Aku yakin para pejabat itu akan loman, Pak. Ngerti loman nggih? As-suja, loman. Mboten mau wedhit. Nek kate gaene mawon andum-andum dhuwit. Engko nek wis bar dicoblos dadi ya lali. Akhirnya dibantah. Jenenge motor mogok. Ya aku njak tolong wong pinggir dalan. Nek wis mlaku ya tak tinggal wonge. Tak ngoten nggih. Gak mungkin tak mot maneh. Dibutuhno waktu mogok, dikongkon nyurung. Engko nek wis mlaku gak dikongkon numpak. Ditinggal. Lah ngoten nggih. Nah, dibantah ngoten. Embuh nek ngono wis karo. Ya Allah ya Karim. Bahkan saya sering mengatakan Indonesia itu tidak akan pernah bisa habis, koruptor itu nggak bisa habis. Manakala imamnya itu tidak memegang dinul haq. Kalau imamnya memegang dinul haq, pasti akan memberikan satu pengajaran terhadap pejabat-pejabat struktural. Contoh misalnya presiden umpama membawa dinul haq, mesti menteri-menteri ini setap-setapi itu diajarkan. Engko nek setap-setapi itu betul-betul tidak hanya ngaji dinul haq, juga mengamalkan, mesti loman memikirkan kesejahteraan masyarakat. Iku pasti Pak gak kadeka. Wong prinsipe nek wong dinul haq iku ngene ya. Mengalahkan kebutuhan pribadi, mengutamakan kebutuhan umum atau orang lain. Wonten mriku Dua, dia tidak boleh mengakui dirinya yang memiliki. Yang memiliki semua adalah Allah. Walillahil masyriq wal maghrib. Udah. Gak iso obah pokoknya. Intinya ya dikon gawa sifat papat iman, termasuk amanah, tablek, sidik, fatona. Nek wis koyo ngene kabeh, gak perlu polisi, gak perlu KPK, gak perlu BPK, gak perlu inspektorat, gak perlu wis. Ya niki sing disebut baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wonten mriku kapan Indonesia ngono? Embuh, biyen kae diduduki Gus Dur terlalu kuat mungsuhe. Gak jangkep 5 tahun gini kok. 2 tahun langsung gelendang. Wis. Anggite gak pinter apa? Nafsu iku nyawolong teko kiwa, nyawolong teko tengen. Amre logur iki ya apa? Insyaallah pun Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, inti kesimpulan ngaji niki wau adalah waspadalah dalam setiap aktivitas yang dihadapkan Allah. Di situ Anda ditunggu kumpulan nafsu yang akan menyeretkan ruh supaya itu jalan yang kita lewati tidak bisa sampai pada Allah. Hanya bagi ahli syuhud yang selamat. Karena apa? Karena beliau-beliau itu memegang zikir sirul asrar, selalu dikumandangkan. Wadhkur Muhammad isma rabbika bukrata wa asila. Muhammad pagi sampai sore gejok ono tenan iku zikir iku. Wa minal laili fasjud lahu fasabbih, malam pun juga begitu. Wis,
ayo ditiru Kanjeng Nabi iki tentang nyekel zikir sak mampune kita masing-masing. Oke, itu Bapak apa yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi mohon maaf karena tadi saya agak telat, ya dah telat. Biasanya barisa wis teko sampak jam 7:30 ngoten. Dikongkon menikmati wong turu ndukur kali. Nggih, monggo menawi wonten sing takok.